Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi, wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, lalennawe wettu mamuare napabarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaki melo pammulai ri tujunna seddi kitta yang masyhur, iyanaritu Al-Arba'in An-Nawawiyah, bate ukina panritata Al-Imam An-Nawawi. Natampui lebih 40 haddese, dan ini sangat penting berkaitan dengan agama kita, ya. Artinya, mengumpulkan hadis-hadis yang kira-kira adalah merupakan semuanya inti-inti di dalam beragama. Baik, engkani pammulai ri haddese mammulanna, al-hadisul awwal, hadis yang pertama, an Amiril Mu'minina Abi Hafsin, ya, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Pole ri pangulutta, ya, Amirul Mukminin pangulutta Abi Hafsin, yaitu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala, makkedai, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Engka wangkalingai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Innamal a'malu binniyat." Makkeda majeppuna iyaro sininna amala-amalae, de nassa sangadinna nasibawai nia. Ya, wa innama likulli imri'in ma nawa. Na iya tungke-tungke, ya, iyaro rupa tauwe naruntu'i sesuai dengan apa yang pernah dia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, na nigi-nigi hijrana, ya, hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Majeppu engkani tu naruntu pahala hijrahnya karena Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Na nigi-nigi tau hijrah karena dunia yang ingin dia capai, jadi na gara-gara lino. Au imra'atin yankihuha, iyarega nasaba makkunrai maelo nabotting. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Engkani tu hijrahnya sesuai dengan apa yang dia niatkan. Bettuanna engka weddingngi naruntu iyaro lino nasappae, wedding to naruntu iyaro makkunrai melo nabottingnge, wedding to de neki appalanna, de naruntu'i nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu imama al-muhaddisina, diriwayatkan dua imam ahli hadis, yaitu Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughirah ibn Bardizbah Al-Bukhari. Jadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kemudian wa Abul Husain Muslim ibn Al-Hajjaj ibn Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi radhiyallahu anhuma fi sahihaihima alladzaini huma asahhul kutubil musannafah. Begitu pula Imam Muslim yang mereka riwayatkan berdua dalam kitab yang sahih, yaitu Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, yang merupakan kitab yang paling, ya, sahih yang di, apa namanya, yang disusun oleh para ulama. Baik, ri tujunna iwe haddese'e, natampui makkeda mammulanna iyaro amala'ta mesti nasibawai nia, nia madeceng. Jadi, de nessa iyaro seddi amala narekko de nasibawai nia madeceng. Nia nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna to, engkaki massempajang, engkaki mappassusekkeng, engkaki massidekka. Narekko de nattuju niata, iyarega namasola niata, de namagello niata, majeppu de gaga diruntu pole iyaro amala madecengnge. Tongengngi makkeda iyaro bentu'na gambara'na makkeda amal, nakia nia narekko de namagello niae, de diruntui appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda iyaro rupa tauwe naruntui sesuai dengan apa yang dia niatkan. Sesuai dengan apa yang dia niatkan. Kemudian yang ketiga, bahwa iyaro narekko nia'na rupa tauwe lino, weddingngi naruntu, wedding to de naruntui. Nekia de nabarakka. De nabarakka. Nekia de naruntui appalanna ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji we haddese'e natampui makkeda sarekkuammengngi engkaki padecengiwi iyaro niata. Innamal a'malu binniyat. Bahwa amal-amal itu tergantung pada niat-niat melakukannya. Ya, iyaro niae nadioloiwi gau'e. Niat itu sebenarnya mesti engka narekko iyaro rupa tauwe papole seddi amala. Artinya semua orang itu pasti ada niatnya dalam melakukan sesuatu. Yang penting sadar mui. Yang penting engka mo telinga mui. Pasti dia. Nah, tugas kita adalah memperbaiki niat. Tugas kita adalah, nasaba narampe panritata makkada menengnge iyaro engka passurona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan sesuatu tanpa niat, majeppu iyaro passuro de dulle papolewi. Kalau ada hal perbuatan yang diwajibkan oleh Allah, tapi harus dilakukan tanpa niat, maka itu pekerjaan yang tidak bisa dilakukan. Karena seorang pasti bergerak dengan niat. Nekia, apakah niatnya baik dan buruk, di situlah koniro. Makkada tapadecengi niatta, ya, melakukan amal, ya, kebaikan. Ya, makkoni urapi pelettu, ya, ri tujunna wi masalah, penjelasan yang sangat ringkas, ri tujunna haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namo muareng weddingngi engka padecengiwi niatta, makkotopa naritu paimeng dipadecengiwi bateta makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba amal itu nanti diterima narekko makessing niae, kita ikhlas beribadah karena Allah. Kemudian yang kedua, makessingngi dipapole iyaro amalae, kita melakukan sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.